Assalaamu aleykum, MC Cham Forum. Maa ngi nuyu kilifa yi nekk si forum bi, di nuyu Gambian nekk si réew mi ak si diaspora bi, di nuyu waa KMC. Lu tax ma ne maa ngi nuyu waa KMC, bëgg a ñëw waxtaan ak waa KMC. Jot naa information bu leer nañ, bu nga xam ne alkaali yi tey ooyoon nañ leen meeting. Am na alkaali yi fa jóge sa call ma, ne dañ leen ooyoon meeting Latrikunda si kër alkaali yi foofu, ne dañ am meeting bu nga xam ne tey président bi moo yónni ay délégation pour ñu war a meet alkaali KMC yi pour waxtaan ak ñoom. Buñ fa demee, waxtaanee nag alkaali yi ne président bi lu mu bëgg mooy pour ñu dimbale ko, jàppale ko ba gis ne NPP jël na toogu mayor bi ak councilor yi ci KMC. Mu nekk lu nga xam ne ñëpp xam ne ne alkaali yi waruñ dugg si politics, war a dem openly campaign, warta bokk si alkaali, parce que alkaali ñëpp leen fa nekkal si gox bi. Tey si seen biir waxtaan, won la ne soo gisee développement mënut a am KMC, lu ko waral mooy opposition mayor moo fa nekk. Moo tax nguur bi, président Barrow, mënut a isi développement ay yoon biir KMC. Bon, lu ma leen bëgg a laaj mooy alkaali yi ñoom lu war a laaj tey ñooñu mooy tey NPP ñoo contrôle West Coast. Ban développement moo am West Coast? NPP ñoo contrôle Kuntaur Area Council. Ban développement moo fa am? Barki démb Njaay survey bi génn na. The worst council bu nga xam ne tey ñoo gën a suuxee seen liggéey si réew mi mooy West Coast. And tey West Coast seen chairman bi NPP la nekk, ñoo ko contrôle. Foog naa ne tey man dama gëm ne opposition bi ñu contrôle council si, foo la liggéey bi di gën a am compétitions. Bu ko opposition bi dina bëgg a liggéey bu baax, nguur bi dina bëgg a liggéey tam pour gis ne tam jël na toogu boobu tam. Tey amul benn loi bu wax ne président bi su waree isi développement si municipality bi du ko mën a isi because opposition baa fa nekk, daf koo sabotage. Ban loi moo ko nekk? Exemple bi, Banjul project bi, nguur isi na ko fa, la council bi stop nañ ko? Stopuñ ko, bu ko amuñ doole bi. Laye Conteh nekk na mayor KMC suma daat. Waaye de gis nañ xeex bu nga xam ne amoon na ko si, despite mu nekkoon ruling party, mayor ruling party. Waaye de gis nga xeex mu am si council bi foofu. So kon alkaali yi waruñ dugga si politics. Kenn ku nekk am nga right sànni sa karta. But lii leen gars yi doon campagne 2016 ne alkaali ak chef yi nañ génn si politics. Pare waruñ jël benn xaalis di ko jox alkaali ne ko am. Alkaali bu nekk jox nañ ko xaalis, jox nañ ko paas, xam naa paas bi ñaata la. Si jamono bi nga xam ne léegi jamono campagne la, because election campagne door na fu mu nekk nii, mooy council election si. Loolu inducement dafa against the electoral law, dafa against loi yi naka IEC, loi yi election si. Kon foog naa ne even councilor yi nga xam ne tey ñoo taxaw ak parti yi nga xam ne ñoo taxawal councilor biir KMC, dañ war a write naka petition to the IEC about ñu war a toog ak councilor yi, dañ war ko alkaali yi pour ñu campagne, gis ne opposition bi buñ jël council si. Foog naa njiiti réew mi lu mu war a def mooy nga liggéey ak opposition bi yëpp, because ñoo nun la élect nga nekk fa, nun la élect ñoom tam. Il faut mu respect ne Gambia si ñooy decide ku leen neex ñu jox ko place bi. Kun fal jox ko place bi, dañ ko respect, jox ko cër bi. But alkaali yi xam nañ li xew si réew mi. Alkaali yi xam nañ council woon ak council léegi. Kon foog naa ne ñun waa KMC ak alkaali yi nga xam ne ñoom leen oo pour gëmloo leen ne lii ak lii, gëm leen ne ñun amuñu isi développement si fii because of opposition mayor moo fa nekk. Loolu tey joxe na exemple bi. Brikama Area Council, NPP ñoo ko contrôle. Kuntaur, NPP ñoo ko contrôle. Lu tax ñu area boobu amul développement? Peut-être nguur moo, ñoo nguur ñoo ànd. Kon bu leen kenn nax yéen alkaali yi. Jërë ngeen jëf. Assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, mbaadiŋ Lower Badibou, UDP Forum number 1. Annaal baadiŋ maa lem, Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko, Sonko Gambia. N ko n si naa bii n niŋ ali ye kacaa. N faamata kacaa la, bari bii, n na n na kacaa dedicate purposely to my own people. N bota daameŋ to, daameŋ to i ye a loŋ ko jee le mu n na pride ti. N ko bii n niŋ ali si kacaa. Bayiri electiono fele a siita. Anduŋ bee ye a loŋ ne ko, ɲiŋ electiono meŋ ka naa, ɲiŋ mu foroyaa electiono le ti. Niŋ n ko foroyaa electiono, wo le mu ɲiŋ ti ko, bankoo kaŋo, ɲiŋ ne mu n na bankoo kaŋo la electiono ti. Niŋ n ko n na bankoo kaŋo la electiono, ɲiŋ ne mu n na bankoo la saama electiono ti. Niŋ i ye a je n ko ɲiŋ ne mu n na bankoo la saama electiono ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, n bee ye a loŋ ne ko, this election will determine fo, tooɲaa, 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 n na meŋ ke la nuŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko term limit, pour a ye soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Term limit ɲiŋ a be ke la noo le baŋ fo a te ke la noo. So, wo le ye a tinna n ko ɲiŋ electiono ɲiŋ kuu le meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, 2016, Adama Barrow, a yaayita bankoo kaŋ. A ye Yaya Jammeh, a campaign-ta meŋ na pour ka Yaya Jammeh bondi, wo le ɲiŋ ti ko Yaya Jammeh meeta siiriŋ jaŋ ne. Anduŋ a ye meeta siiriŋ ɲaameŋ, wo le ye a tinna a haaɲita ka tajiranteyaa ke. Woto saayiŋ niŋ a tara Yaya Jammeh le mewo le ye a tinna haaɲita ka tajiranteyaa ke. Woto what about Adama Barrow, niŋ ate fanaŋ meeta jaŋ, n na ɲiŋ ne je ko a fanaŋ be ke la tajirantewo le ti. Anduŋ tajiranteyaa feŋ ne wo ti meŋ ye a loŋ ko wo buka banku samba ɲaato. N ye bankoolu je le, bankoolu mennu ye a loŋ ko tajirantewolu le be jee, mennu ye a loŋ ko i ka a fo wolu le dictatorolu, wo tajirantewolu, n ŋa a je wolu be wo bankoolu samba kaŋ ɲaameŋ, n ŋa a je wo bankoo diŋolu be bataa kaŋ ɲaameŋ. Fo ntolu fanaŋ be soŋ na le baŋ pour n na bankoo ye muru wo bataa kono baŋ? I ko bataa mu waati kiliŋ ne ti. N bataata sanji 22, n be nuŋ bataa kono. Sanji 22 n be bataa kono jaŋ. Saayiŋ n ko, n faŋo naata naa ka keloo ke ka n faŋo bondi wo bataa kono. Wo keloo kono n na moolu faata, wo keloo kono n na moolu filita, wo keloo kono n na moolu kuuranta, wo keloo kono i ye n na moolu soroŋ. Saayiŋ fo n be soŋ na le baŋ pour n na muru wo ɲoŋ keloo kono koteŋ? N ko n te a ke la. Anduŋ ɲiŋ mu Gambia diŋo bee la duty ti. This is the responsibility of every Gambian, every patriotic Gambian ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo le ye a tinna nte ko, ɲiŋ electiono maŋ ke UDP niŋ NPP teema electiono ti. Ɲiŋ electiono maŋ ke NPP niŋ PDOIS teema electiono ti. Ɲiŋ electiono maŋ ke any political party niŋ political party teema electiono ti. Ɲiŋ electiono mu Gambiyankoolu la fansoto electiono le ti. Ɲiŋ electiono mu Gambiyankoolu la fansoto electiono le ti. Ɲiŋ electiono le be a tandi la the future of this country, ɲiŋ bankoo la saama, ɲiŋ electiono le wo ti. Wo le ye a tinna nte be diyaamu la moolu, n ko, i niŋ moo meŋ kuyaata presidential election, i niŋ a kuyaata parliamentary election, nte ko i niŋ a ye diyaa, i niŋ a ye diyaa ɲiŋ local government electiono kono, i niŋ a ye diyaa. Taa ye futa a ma. N be sunkaroo le kono. I niŋ a ye ɲoo muta. Taa ye futa a ma, n be sunkaroo kono. I niŋ a ye kacaa, i niŋ a ye ali la baadiŋyaa, ali ye a murundi ɲoo kaŋ. I ye a fo a ye ko bankoo la saama. I ye a fo a ye ko i diŋo la saama. Wallahi lazim, a fo a ye i diŋo la saama. N be wo le ke la kaŋ. I diŋo la saama, n be wo le fo kaŋ. Pour i diŋo fanaŋ ye ke noo jaŋ, feŋ te saama. Billahi, wallahi, tallahi. NPP be politique ɲaameŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, banku diŋo kende, banku diŋ kende maŋ ɲaŋ na ka i faŋ associate with NPP. I ye n dundi ɲoo la, i ye siyolu dammaalu dundi ɲoo la. Moo ɲanta ka wolu balundi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moo ɲanta ka soŋ na wo turoo ye baluu ɲiŋ bankoo kaŋ baŋ, baadiŋ Gambiyankoolu? Moo ɲanta soŋ na le baŋ, pour wo turoo ye baluu ɲiŋ bankoo kaŋ baŋ? Moo maŋ ɲaŋ na soŋ na wo turoo ye baluu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye n dammaalu dundi ɲoo la, i ye n dammaalu sobindi ɲoo la, i ye siiɲoomaalu dammaalu dundi ɲoo la. Wo politikoo, ali lafita wo ye baluu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Wo political party, ali lafita wo ye baluu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? That's why n ko it's a collective responsibility of every patriotic Gambian. Regardless of your party affiliation, regardless of your ethnicity, regardless of your religion, regardless of whatever background you come from, we have to be together here. N bee ɲanta ke la baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti jaŋ ka NPP kele. Ka NPP kele. Ka a je ko NPP kana baluu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Baadiŋolu, wallahi lazim. Baadiŋolu, kuma kiliŋ m be a fo la, wo le ɲiŋ ti ko, ali maŋ kuu doolu loŋ ka wo le fo ali ye. N ko, ali na muru ɲoo kaŋ baŋ? Ali na ɲoo kacandi baŋ? I niŋ meŋ kuyaata presidential election o, i niŋ a kuyaata parliamentary election o, n ko i niŋ a ye diyaa ɲiŋ local government election o baŋ? Futa a ma a la suwo kono. Futa a niŋ a la dimbaayaa ma. I niŋ i ye kacaa. I niŋ i ye kacaa baŋ? Haa. A fo i ye ko, ɲiŋ election o le mu Gambia la saama ti. Ɲiŋ election o le be a tandi la ko, fo Gambia will have a true democracy. Anduŋ niŋ n ko n na true democracy soto ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko Gambiyankoo bee ye NPP bali karte kesoo la. Bii, koleyaa meŋ bee be n kaŋ ɲiŋ député buŋ kono, nothing is going on. It's because of muŋ ne keta NPP ye majority meŋ soto jee. Nothing is going on. No development is going on because of NPP ye majority meŋ soto ɲiŋ député buŋ kono. Niŋ a ye a je, i ye a commencé le kotenke. Politic of deception. Politic of deception. Ka moolu filindi. Politikoo meŋ ye a loŋ ko moo filindi politikoo, i ye a commencé kotenke le, ka kayitoolu print. Ka a fo moolu ye ko, m be ɲiŋ marché kaŋ na loo la ɲiŋ dulaa kaariŋ to. M be ɲiŋ marché kaŋ na loo la ɲiŋ dulaa kaariŋ to. M be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la ɲiŋ dulaa kaariŋ to. That is called politic of deception. Ka moolu filindi. Politikoo meŋ ye a loŋ ka moolu filindi. Ka moolu filindi. Ka kuma fo moolu ye meŋ ye a loŋ ko a te soto la. Niŋ a moyi la fanaŋ, niŋ a ye a je, i be kararoolu saŋ kaŋ, karara 14, sukuru botoo 14, mambotoo 14, ka i sika ka i dii moolu la. Hey, this is one of the biggest insult to the Gambian people. Bankudiŋ wo bankudiŋ i sonta. Moo, i niŋ moo be bankoo kaŋ jaŋ. A maŋ kodi dii i la, a maŋ naafulu dii i la, a maŋ maani dii i la, a maŋ sukuru dii i la, a maŋ karara dii i la, a buka i kontoŋ. Kartee fayoo ye sii, a ka sukuru botoo sika ka a samba naŋ ka a dii i la. A ɲoŋ nendiroo le be soto la, m baadiŋolu. A ɲoŋ nendiroo le be soto la baŋ, baadiŋ Gambiyankoolu, n ka diyaamu atolu le. That is one of the biggest insult to bankudiŋo ye. Bankudiŋo meŋ ka a la naamoo joo, bankudiŋo meŋ ye a loŋ ko a ka bankoo la luwaa taa ka a buuɲaa. I ka taa wo nooma, i ka taa i ka sukuru botoo dii wo la pour ka a kaŋo saŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, n ka atolu le ɲininkaa, ka sukuru botoo dii wo la pour ka a kaŋo saŋ. Bari foro banku. Foro banku. Wallahi lasim, foro banku Badibu. Ali ka a ke le, anduŋ ali si a ke noo le kotenke. Ali muru ɲoo kaŋ. Ali muru ɲoo kaŋ. Ali muru ɲoo kaŋ. Badibu mu meŋ ti kunuŋ, Badibu ye muru wo to baŋ? Ali muru ɲoo kaŋ na Gambia bondi. M buka tara kooma de, ali muru ɲoo kaŋ na Gambia bondi. Taarikoo to taata jee, i be a je la ko Gambia la bondi wo bondi, Badibu be jee le. Gambia la bondi wo bondi, Badibu be jee le. Ali a funja baŋ taarikoo to baŋ, Gambia la taarikoo to, from the First Republic to the Second Republic, Gambia la bondi jumaa lem Badibu maŋ tara jee? Ali a fo. Badibu is always part of it. So wo le ye a tinna Lower Badibunkoolu, Central Badibunkoolu, niŋ a ye a je le, i tara saatewo doolu to, i ye i offer kodoolu la, i ka kodoolu dii i la. N ka a je ko i maŋ kuu je foloo. Haa, i ye miliyoŋo dii i la. Ali a fo i ye miliyoŋo dii i la. Haa. M be a make sure la ko inshallah, North Bank Region. Billahi wallahi, niŋ a bota Ala bala, bi iznillah. M be n daŋo ke la, m be n na katoo ke la, ka a je ko UDP le be a win na, bi iznillah. Haa, m be duŋ na moolu kaŋ, m be moolu kumandi la, m be moolu yaamari la, m be moolu nasiyaa la. Ka Gambia la saama fo i ye. Ka Gambia la saama fo i ye. Moolu mennu ye a loŋ ko kuuyaalu be i teema, m be i diyandi la pour Gambia la saama kamma. Aniŋ ite meŋ be NPP, i ye a loŋ ne bii meŋ be keeriŋ. I ye a loŋ ne bii meŋ be keeriŋ. I ye a loŋ ne bii tapaleyaa meŋ be keeriŋ. I ye a loŋ ne bii Gambia be masiiboo meŋ kono. Jumaa le maŋ a loŋ? Ite lafita wo le la ko Gambia ye muru wo kono. I lafita le saayiŋ Gambia la mansakundaariŋo fanaŋ ye muru. Adama Barrow le mansakundaa kotokotonke. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Jumaa le be soŋ na wo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? N na lopitaanoolu be tiɲaariŋ. N na senoo bundaa be kasaara kaŋ. Billahi, m baadiŋ senelaalu. Kadi, look, especially the farmers. Atolu senelaalu. Atolu senelaalu, n ka diyaamu atolu le. N ko, fo ali ɲinata le baŋ? Adama Barrow ye miŋ ne ke atolu la jaŋ during the presidential election, look, jamani botoo be jee le, 700 dalasi. Fo ali hakiloo bota le? Soo kuuta muntoo le fo m maŋ ɲoo suutee, m baadiŋolu. Soo kuuta muntoo le fo m maŋ NPP suutee, m baadiŋolu. Politic of deception, i be meŋ ke kaŋ, i ye wo kiliŋo le ke ali la nuŋ. Bari i ye ali muta jooraŋo le ti. Haa, i ye ali muta jooraŋo le ti. Jamani botoo, janniŋ election o, jelu le nuŋ? Janniŋ presidential election o, jamani botoo mu jelu le ti? 700 dalasi, i ye a waafi ali ma wo le. 700 dalasi, i ye a waafi ali ma pour ka ali filindi, ka ali deceive, ka ali filindi. That's their intention. Kartee fayoo banta, i jamani botoo waafi ali ma jelu le? I ye jelu le announce nuŋ? 2500 dalasi. Wuurta, wuurta. I ye a murundi naŋ back to, i ye a samba naŋ to 2000 dalasi. Nte le ye a fo ali ye, niŋ ali ye kartoo dii a la. Soo leen ko joxee karta jammandoo fii, dangeen jënd jammandoo 3000 dalasi, maa leen ko wax, bind leen. Bind leen. Lu ma nekk di fi kii, bind leen ko. Waaw. Because ñii dañ foog ne ñun xamul dara. Léegi loolu lañ foog. Dañ foog ne ñun amul dara. Waaw. Dañ téye ñun comme ay dof. NPP loolu leen foog. Président Barrow ak gaayam dañu xool comme ay dof. Waaw. Kan mooy faata loolu fii balaa élection? Waaw. Jàmmandoo ñaata la woon fii? Jàmmandoo ñaata la balaa élection? 700 dalasi la woon. After election ñaata la? Ñaata leen announce? 2500, 2700. Ñu coow coow loolu. Ñu coow coow leen, ñu toppa leen, ñu toppa leen. Ñun opposition ñoo leen toppa ba ñu ko wàññi fii. Ñaata leen ko wàññi? Ñu 500 rek leen jëlee foofu noonu. Because of suñ coow coow yi. But maa leen ko wax, su leen sànni ñii karta, Yoruwa jàmmandoo fii, danañ jënd jàmmandoo fii 3000 dalasi. Maa leen ko wax, bind leen. Man Sirifo Sonko maa leen ko wax, bind leen. So kon time jot na ñu nekk ay mbokk. Ñu joxante loxo. Différence bu nekk suñ diggante, ñu génne ko. Ñun yëpp ay benn leen. Waaw. Bu leen sànni leen karta. Loolu mooy xool président Barrow ne, loolu moo woon waa NPP ne ñun pare neen pour nekk benn. Jox na leen nguur, ba du leen jox local government, ñun du leen jox local government, because def leen dara si nguur bi. Naka suñ hospital yi, lopitaan yi amul garab. Ma ne, dama leen laaj, ma ne, health insurance bi, kan moo nekk di njëriñ si health insurance bi fii? Laaj naa leen loolu. Health insurance boo xam ne ñu ngi nekk di yaa suñ xaalis, kan moo nekk di ko njëriñ fii? Gambian yi, luy xew? Lan moo nekk di xew? Gambian si, yow laa leen laaj, lan moo nekk di xew? Health insurance o meŋ ye a loŋ ko jaŋ, i ye a fintindi, m baadiŋolu. Health insurance o jaŋ, meŋ ye a loŋ ko jaŋ, health insurance. President Barrow niŋ a la moolu ye Gambian koolu la naafuloo dundi a kunto. Ko, jumaa le, who is benefiting from that health insurance? Kan moo nekk di njëriñ si health insurance boobu noonu? Jumaa le be faŋ nafaa kaŋ wo health insurance o la? A bee is bogus, a bee faniyaa kenseŋ. It's all about politics of deception. Ye wo le noo, i ye a start le kotenke de. Start nañ ko de. Ba lu ma nekk di wax fii, loolu laa, loolu moom dinaa ko wax, waxaat, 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 waxaat. Nit koo xam ne xamut la, musut la jox xaalis, musut la may dara. Time election jóg rek, mu jël saako maalo, mu jël saako sukkur, mu jël ay sujer, mu jël ay machine, di ñëw si yow, di la wax ne, dama ñëw may leen lii. Lu tax mu leen may tey? Lu tax mayut la woon démb, tey di la ko may? Because of yow, dafa foog ne yow dof nga. Daf la xool comme dof. Daf la xool yow comme yow, you are material minded. Kon, let's come together as one family. Kon ñun dem, ñun dugga house to house. Because li jihad la, jihad fi sabilillah. Jihad fi sabilillah. Lii moo nekk loolu. Because Gambia fii fu mu toll léegi nii, NAWEC, pup, vap, pup, vap, pup, vap. Sénégal, dañ ñu doon supply 50 megawatts la ñu doon supply. Léegi Gambia mënut a fay xaalis bi. Sénégal ñu cut ko. Loolu moo tax NAWEC dafay dem vup, vup, vup. Léegi Sénégal bi ne leen ne dañoo jox only 15 megawatts. Out of 50 megawatts, léegi dañ ko wàññi de 15 megawatts. Yëpp si ron nguuru président Barrow. Gambie ni lii li yow. Suñ bugg a ñëw rek di ñu jaxasoo rek di bugg a isi affaire tribe. Ñun nag, ñun affaire tribe loolu du suñ soxla. Affaire tribe amul njëriñ. Du njëriñ fii kenn. Affaire tribe amul njëriñ. Ñoo ama kan la njëriñ? Ñooñu ñoo xam ne dañ nekk fii ay ambassador, dañ nekk ay permanent secretary, dañ nekk ay directors yi, dañ nekk ay ministers yi. Ñooñu rek la njëriñ affaire tribe, affaire xeet. Loolu leen dee use, loolu leen dee mbuba di ñëw si yéen, di leen bugg a jaxasoo ak ñun. Waaw, loolu mooy seen bugga bugga de. Waaw, ñooñu nag su nekk ay ministre, ay directeur, ay permanent secretary, ay consular, ay ambassador yi, after ñu fàtte ñu, dem foofu noonu di jël suñu xaalis, fay seen doom yi seen école yi, I mean, abroad, fay lu nekk si xaalis nguur, si xaalis suñu nguur, seen xaalis. Ñu fàtte ñu, ñu boole ñu, ñu def ñun ay nekk ay noon. Kon nag, time jot na pour ñu ubbi sun bët. Time jot na nag. Ñun yëpp ay benn la, ñun ñooy nekk benn mbokk. Ñun ñoo dee dem benn juma, ñun ñoo dee dem benn lopitaal. Ñun ñoo dee jënd garab bu nekk. Ku nekk fii day feebar. Soo feebaree lopitaan mu ngay dem. Ñun ñoo dee nekk di dem si lopitaan yooyu noonu. But time jot na nag pour ñu nekk benn. Ñu nekk benn. Ñu wax président Barrow ne, xoolal, loo ñu wax defuloo ko. Loo ñu wax defuloo ko. Kan moo nekkul di gis loolu fii? Ñaata feñ la ñu waxoon fii di ñu wax ne dina leen sampal ay lopitaan, dina leen jox ay machine, dina leen jox ay lu ne. Ma ne yëpp amul fii. Kan moo ko gis? Kon affaire nax-nax ñu tra ñu wax leen ne xalal ñun kenn du ñu nax. Waaw, kenn du ñu nax. Moo tax tol, moo tax hey, ali kana soŋ i ye tuluŋ na, n baadiŋ Gambiyankoolu, ka meŋ fo ali ye a loŋ. Diyaamoolu siyaata, i be kuwolu bee le fo la. Bari ali kana i danku, ali duŋ ɲoo kaŋ, ali taa suwolu kono, ali diyaamu ɲoo ye. Ali a fo i ye n diŋolu la saama, ali a fo i ye ko saama fitinoo la baayibaliyaa. Ali a tandi President Barrow saayiŋ. President Barrow, i te noo la election la ɲiŋ bankoo kaŋ ɲankotanke. Because i te diŋo, sa doom dafa war a nekk président fii. America, soo gisee America tey mu nekk America because of term limit moo fa nekk. Obama dafa liggéeyoon. But time bi jot na rek mu wàcca. Buhari dafa liggéey Nigeria, but time bi jot na mu wàcca. Loolu mooy système. Ñun nag système boobu lañ bugg a fii. Kon pour ñu mun a woon ne, xool ne système boobu noonu dina mën a dox fii, élection bi moo ko xoolal. Ñu make sure ne ñu bañ jox suñ carte NPP, ñu jox suñ carte UDP. Mooy dëkk bi fii, mooy jaama réew mi fii. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.